Bonswar, en plezir pour rezwenn nou pour nou bilten spor. Nou size nasyonal i demar avek fixtures Playoff Championship pour demen, dezyenm leg ant Beau Vallon e Moutya pour zwe demen pour determinen lekel ki pou form parti bann lekip ki pou konteste dan Championship sezon prosen. Sa match pou zwe Stad Linite, 6h30 diswar. Nou ava rapel, dan rankont premye leg, Zedi le 14, Moutya ti sorti pli byen. I annan en lavans de gol apre son viktwar 5 lot 3 semenn pase. Mon rapel ou ki Moutya i dan divizyon pli ba e zot dan bon semen pour zwe dan Championship ler sezon i rekomanse. Klib Stormy Taka i dan problenm pour ranport tit Lig Beach Soccer. Dan son match Sanmdi, i perdi kont Real Maldives plito, lo en skor 11 lo 9. Sa defet i kit Stormy Taka touzour dezyenm avek 42 pwen, 6 pwen lekar avek lider klasman Equator. Vedir zot ganny ankor retar. Pour Maldives, sa viktwar i met li dan katriyenm pozisyon. Lekip Real Maldives ki ti ranport son dernyen match, ti vin tou pour ranport sa enn match osi, sa i pou ed zot aranz zot pozisyon lo latab. Stormy Taka, en viktwar i fer li koste pli pre pour kapab vin enn sa bann lekip favori pour ranport tit lig. Se Maldives ki pou teste zot oponan atraver kaptenn lekip Ronnie Bobosh, me keeper Stormy i fer sir i met sa enn aksyon anba kontrol. En minit apre, Maldives pou ouver skor sa rankont atraver kaptenn Bobosh, la donn son lekip sa lavans en gol. Sa lavans pa ti al bokou letan, Stormy Taka i ganny en sans pour met keksoz egal, ler Marlon Asba i fer fot lo Michael Kado, e sa zwer li menm, i pa ni fer okenn fot, i fer sir bol i fini dan file. Maldives ti reste konsistan dan zot latak, me crossbar ki anpes sa shot fini dan file. Apre en 7 minit zwe, Maldives pou double zot lavans ler Barry Marie i ganny en free kick dan en bon pozisyon, la skor ti'n ariv 2 lo 1. Minit apre, Taka pou met keksoz egal ler zot bat keeper pour la dezyenm fwa dan gol. Se Elton Monet ki ti oter sa gol. Klib Stormy Taka ti pli ofansiv, la kot zot triple zot lavans atraver kou fran byen leve par Michael Kado ki fini direk dan gol. En minit avan sa premye kar i terminen, Maldives pou met keksoz egal atraver Marlon Rose. Segonn ki ti reste lo letan, Marlon Rose pou met ankor enn pour fer son lekip ganny en lavans 4 gol lo 3. Dezyenm kar, se Stormy Taka ki sorti pli for, zot ouver skor sa enn kar, la skor ti lir 4 lo 4. 7 minit zwe atraver en bole Lordy Sinon ki tonm byen pour son zwer, la zot ki pran lavans en gol diferans. Sa pa ti al pour bokou letan, Michael Kado li pou met keksoz egal 5 partou. La foutbol ti sanze, minit apre ki Stormy met keksoz egal, Marlon Rose li san ezitasyon pou fer son klib pas devan 6 lo 5. Sa ti osi son trwazyenm gol personnel. Me selebrasyon Maldives pou koup kourt, akoz 2 minit ki ti reste pour zwe, klib Stormy Taka pou fer sir sa enn kar osi, skor i fini egal, la skor ti lir 6 partou. La trwazyenm kar, tou de lekip ti pe kit en defans ase solid, me Stormy Taka ki pou kas sa laliny defans premye atraver gran lesey zwer nimero 13, la skor ti'n ariv 7 lo 6. Apre sa, Paul Mark pou fer sir zot met keksoz egal ek sa gol latet, la skor ti ariv 7 partou. La, apre letan prolongasyon, tou de lekip pa ti reisi skor en gol. Kado, son penalti pou ganny defann par keeper. Lo dernyen tapi Stormy Taka, la zot gat sa enn sans, e Maldives i ranport sa enn viktwar lo en skor 4 lo 2 lo penalti e 11 lo 9 an zeneral, ki ed zot aranz zot pozisyon lo latab lig. Match li menm li, i ti en match ase eksitan. Ler ou gete en match pran rann, Finalman nou mete, Takamaka i mete, me selman i pa maksimonm pwen ki nou'n akimile, nou ti ava anvi ganny nou 3 pwen, me selman toudmenm en viktwar still i ed nou pour nou kapab still compete pour at least dezyenm plas, akoz premye plas in fini or de porte la. Performans i pa'n tro mal li. E game i balanse, zis sa pa'n gannyen, nou al dan penalti. Me selman i met nou difikilte lo latab, lo latab i met nou difikilte. So nou a gete ki mannyer lig i ale. Lenportans propriyete entelektyel dan spor ozordi in ganny met o kler pandan en latelye Vandredi pase, vize ver ed bann lasosyasyon ek federasyon lokal pli byen konpran lanrezistreman, konformite, branding ek inovasyon. Organize anba tenm IP and Sports, Ready, Set, Innovate, sa sesyon ti anmenn ansanm reprezantan serten lorganizasyon sportif, zofisye gouvernman ek bann partner pour diskit lo ki mannyer propriyete entelektyel i kapab ede ranforsi e moderniz sekter spor dan Sesel. Sport nepli zis konpetisyon. Dan lanvironnman sport modern ozordi, branding, inovasyon ek proteksyon legal pe deplizanpli vin bann zouti enportan pour devlopman ek soutenabilite. Sa mesaz ti o sant en latelye organize Vandredi par Divizyon Lanrezistreman ki ti anmenn ansanm reprezantan sorti dan selman kat federasyon, menm si lenvitasyon ti pour tou, ek bann lenstitisyon relevan pour diskit sa size propriyete entelektyel ek konformite dan sekter sport. Dan son ladres pour ofisyelman ouver sa latelye, Depite Rezistrar Zeneral Msye Sulliman Athanasius ti souliny lenportans ed bann lorganizasyon sport pli byen konpran valer propriyete entelektyel. Sa tenm pour sa lannen i sport. Me parey nou tou nou konnen, si nou pran sport dan lemonn an zeneral, deor pei, nou war pour dir par deryer sport i annan en kantite parey broadcasting right, image right dimoun, bann T-shirt, bann jersey, ki pe fer bann ladvertisman, pe advertise bann products pour bann dimoun. Me tousala i rights ki en dimoun i kapab proteze. So ozordi sa zour, pour nou montre zot ki sa bann process pour zot anrezistre sa bann intellectual property rights dan Sesel. Sesel, son konteks sport, laplipar bann klib ek bann federasyon ki anrezistre, zot anrezistre konman en lasosyasyon dan Sesel. E bann lasosyasyon dan Sesel, letan zot anrezistre, i annan bann serten lobligasyon legal ki vin apre, post registration. E sa i enkli zot bann filing avek Rezistrar, zot bann audited accounts, zot bann list of members, zot bann executive committees, e zot bann minutes of meeting, AGM. E sa i pa fini zis la, i extend to FIU, akoz nou annan sa ki nou apel Beneficial Ownership Act, kot zot bezwen osi update zot bann lenformasyon lo zot bann beneficial owners. Bann partisipan ti ganny ankouraze pour vwar propriyete entelektyel non selman konman en zafer legal, me osi konman en zouti stratezik ki kapab ed bann lasosyasyon protez zot idantite, ranforsi zot limaz e kree nouvo loportinite. We examine the application. After examination, we publish in the official gazette. We wait for a period of 2 months to see if there's any opposition. If there's no opposition, then we proceed to registration. Any example of a trademark, you know? Like for sport, like Adidas, Nike. Which one again? Nike, Adidas, yeah. Enn bann prezantasyon prensipal ti konsantre lo donn en apersi sistenm propriyete entelektyel dan Sesel. La, bann zofisye ti eksplike ki mannyer bann lasosyasyon ek federasyon sport zot kapab protez bann eleman tel ki logo, slogan, bann materyo promosyonnel ek konteni nimerik ganny servi san otorizasyon. Bann diskisyon ti osi eksplor ki mannyer en pli bon sistenm branding ek zesyon propriyete entelektyel i kapab kontribye anver devlopman lonterm bann lorganizasyon sport lokal. Have any of the association protected their logos so far? Since they are printing T-shirts, merchandise, caps, so they register it under copyright, which is 100 rupees. Bann partisipan ti osi ganny loportinite pour demann kestyon e partaz bann defi ki zot pe fer fas avek dan zot lasosyasyon respektif. Prezantasyon Manmzel Martika Estral ti konsantre lo bann rekomandasyon apre lanrezistreman e konformite par bann lasosyasyon. La i ti met lanfaz lo lenportans gard byen bann rikord, respekte bann obligasyon administratif e asir transparans dan bann lorganizasyon sportif. Dapre bann organizater, bon gouvernans i reste en pilye esansyel pour kredibilite ek profesyonalizm bann lasosyasyon. I annan en lalis aktivite ki nou'n fer parey IP Day Run, nou pe fer jersey competition pour bann lekol. Ozordi nou'n fer sa awareness, sa workshop pour sansibiliz bann association, bann sports club. E mon kapab dir turnout ti ase ok, vi ki nou ti annan reprezantan FIU tou ki'n vini, ki'n provide ase lenformasyon ki bann manm pa ti okouran. E tousala i pe ede pour nou pas plis lenformasyon. Apard sa laspe legal e administratif, sa latelye ti osi ankouraz bann lasosyasyon sport pour akeyir inovasyon ek bann pratik zesyon modern. Pour bokou ki'n asiste sa sesyon, sa latelye in ouver zot lizye lo sa koneksyon ki pe grandi ant sport, biznes ek inovasyon. I annan en kantite keksoz ki kekfwa i la dan lalwa, me selman federasyon pa neseserman konnen. So, i enportan ki zot in fer sa sesyon. Selman malerezman, pa bokou federasyon ki'n vini. Me selman avek bann propozisyon ki nou met devan, hopefully sa lenformasyon a ganny disseminate avek mazorite federasyon. I vreman enportan ler mon pe gete, sirtou parey lo kote kot nou bezwen safeguard lo kote parey logo, bann copyright, bann keksoz koumsa, so mon war li i vreman enportan. E en pti pe la, eski ou krwar pour dir bann federasyon lokal, zot ase enformen lo sa size propriyete entelektyel? Non, mon pa krwar zot ase enformen. Mon panse ki, anyway, zot dir parey, zot, parey Rezistrar, zot sey zot mye pour enformen. Me selman i pa pe arive, mon pa krwar i pe arive kot tou federasyon, akoz pa tou dimoun petet parey zot dir ki vini ler zot fer zot bann sesyon. So, mon mazinen petet, parey mon la mon konnen, or bann ki'n deza konnen, i kapab pas lenformasyon avek bann lezot. Bann organizater in dir ki zot swete ki sa inisyativ ava ankouraz plis lasosyasyon ek federasyon sport pour ranforsi zot sistenm gouvernans, anmenmtan osi rekonnet lenportans protez zot bann byen entelektyel. La ki Sesel i kontinyen travay ver profesyonaliz sport, bann latelye parey i ekspekte zwe en rol enportan dan batir sansibilizasyon ek kapasite dan sa sekter. Vwala bann size ki nou ti annan pour ozordi. Ti en plezir. Orevwar.